öelda, Kristen Meister on suurepärase mulje jätnud siin viimases kahes kolmes mängus ja rõõm on tõdeda, kui keegi noortest niimoodi peale tuleb, aga mida teeb Tanel Kurbas? Ta aga noor pois, et ma räägin, et Tartu mängib hästi enesekindlalt praegu, et, et nad, nad ei põe, mis on kõige, kõige tähtsam ja iga üks võtab ette ja, ja nagu võitlevad.